Jago maso weh, jago maso, insya-Allah. Deh, Tuhe wi banyok doh ko puok kito. Buleh belako doh. Bismillahirrahmanirrahim. وكتب إلى المثنى يأمره بالانسحاب من أرض العجم والتفرق في المياه. Ha, kelik situ kali lagi. Dan telah menulihlah ia, nah, ia Umar. إلى المثنى, gi pado Musanna lepah daripado dengar berito daripado puok Ajam ataupun kerajae Faris saat itu melatikke anok yang namo Yazdajardu, nah, sebagai tentero yang amat besar, lagi pulok menyumak, lagi pulok mesempurno tepat-tepat cedero daripado Ablah, daripado Hirah, daripado Anbar. Mako berito ni sapa pado Umar, mako Umar pun tulih gi kepado Musanna, يأمره, menyuruhlah ia, ia Umar. Kali lagi, menyuruhlah ia, ia Umar, ه akan dio, akan Musanna. بالانسحاب, baco bilinsihab. Nah, بالانسحاب dengan membuang dan mencabut dan menolok. من أرض العجم, daripado bumi Ajam. Ha, jadi Umar pun memperlatikke, menyuruh hantarkan surat tulise gi kepado, nah, Musanna tu suruh gapo? Suruh buang ataupun suruh cabut ataupun menolak daripado bumi Ajam, والتفرق dan bercerai-berai, في المياه pado ai-ai sano. Ha, suruh kiro ni duk sining, ni duk sining, ha, ni muko ai sini, ni mulut ai sini, pakat bercerai-berai tentang masalah ai-ai sano. حتى تجتمع الجيوش. Kato Umar tu menulihkan masalah ni, ha, masalah surat pado Musanna, حتى تجتمع الجيوش. Hinggo dak berhimpun oleh tentera-tentera, dak. Apakah berhimpun tentera saat itu, dak. Ha, lepah dah tu, وأمره, dan menyuruh lagi ia Umar, ه akan dia, akan Musanna, ألا يدع, bahawasa tidak meninggal ia, ia Musanna, jangan duk tinggal. Apabila tentera dah bagi Faris, ha, daripada tentera kerajae Faris, mari berhimpun hok ni duk bucu ni, hok ni duk bucu ni pada tempat-tempat, maka bercerai-berai saat itu, maka Umar pun menyuruhkan bagi sapa dia Musanna, ألا يدع, bahawasa ألا يدع, bahawasa tidak meninggal ia Musanna, في ربيعة, pada kumpulan Rabi'ah, ومضر dan Mudar, أحدا, akan seorang pun, من أهل النجدات, daripada ahli-ahli Najd. Ha, jangan tinggal walaupun seorang. ولا فارسا, dan jangan tinggal walaupun seekor kuda pun, tawe wi habih, igat wi habih. Ha, Umar katonyo, إلا أحضره. Baca itu boleh dah. Melainkan hendak menghadirlah engkau hi Musanna, ه akan dia, akan أحدا, ha, وفارسا tu. طوعا, samo ado di atas jalan yo taat, yo patuh, tak po kalah doh, ngaku kalah doh, tak po kawan tak se doh. Ha, walaupun dia tu menghadirkan pada seorang pada ahli Najdin, ahli Najdat, ataupun walaupun daripada masalah mereka saat itu taat, ha, mereka tu jauh, أو كرها, ataupun mereka benci, tak mau taat pada kerajaan Islam, ha, melawan. Ha, lawan, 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 ha, demo igat. Ha, maka igat, nah, ataupun tawe, ha, jangan tinggal walaupun seorang, Umar katonyo. فأنزل المثنى, maka turun berhentilah oleh Musanna. Musanna pun berhenti weh. Ha, deh, berhenti. جيشه akan tenteranyo, tentera bagi Musanna, yang dipimpin oleh Musanna, yang dilatihkan oleh Umar kepada Musanna secara tentera untuk serangkan bumi Aceh dan bercerai-berai pada masalah air, hingga berhimpun tentera-tentera Faris, ha, maka serang. Jangan tinggal seorang, jangan tinggalkan seekor kuda, Umar kata. فأنزل المثنى, maka turun oleh Musanna akan tentera-tenteranyo, tentera bagi Musanna. Deh. على حدود بلاد الفرس. Ha, di atas sepade-sepade. Ha, segala sepade-sepade daripada segala negeri-negeri, ha, bagi Faris. Turun. Nah, ha, ning turun sining, ni turun sepade, ni turun sepade ni. Ha, tentera yang dipimpin oleh Musanna, maka turun di sepade-sepade bagi negeri-negeri bagi Faris. أولهم, Bermula yang pertama daripada mereka itu, mereka itu juyushil Musannah, tentera-tentera Musannah. Nah, dah turun mana weh? Ha, tentera Musannah pun turun. Mula-mula sekali, bil Hallati, di Hallah. Ha, turun di Hallah. Ha, satu tempat nama Hullah ataupun Hallah. Ha, turun di satu tempat nama Hallah. Wa akhiruhum, dan bermula akhir mereka itu, akhir daripada tentera bagi nah Musannah tu turun mana pula? Nah, ha, turun bi Fadha, di satu tempat yang bernama Fadha. Mana tempat Fadha ni? Wa huwa, dan iyo Fadha ni dok Nera weh. Ha, tengok mula kita ngaji pula. Baru ni kita suka dah, ramai dah. Ha, ni kita ngaji pula. Wa huwa, dan iyo Fadha ni, Jabalul Basrah, ialah kena kepada satu bukit yang ada di negeri Basrah. Ha, satu bukit yang ada dalam negara Iraq ataupun Baghdad. Ha, dah. Maka setengah daripada tentera hok mula-mula, ha, yang dilatihkan oleh Sayyidina Umar pada Musannah, ha, Musannah becekkan tentera turun di sepadai, mula-mula sekali turun di Hallah, yang kedua turun di Fadha, ialah satu bukit yang ada di Basrah. Kemudian tentera-tentera turun situ tu, mutanadhirina hala kaunihim, hal keadaan mereka itu duk menunggu-nunggu mereka itu, mereka itu tentera, setengah ni duk tunggu di Hallah, dan setengah separuh pada tentera duk tunggukan di Fadha. Ha, tu makna mutanadhirina hala kaunihim, hal keadaan mereka itu, perhati. Nah, mutanadhirina, menunggu-nunggu oleh mereka itu. Mereka itu al-juyush ataupun juyushul Islam ataupun juyushul Musannah, nah, juyush yang dipimpinkan oleh Musannah. Ha, apabila duk tunggu, si tunggu gapo dia weh? Duk tunggu tentera sama dah. Ha, tunggu setengah, akan setengah tunggu tetengok. Yaghithu ba'duhum ba'dah. Tunggu wak gapo? Supaya menolong dan membantu setengah akan setengah. Tuan kata, yaghithu ba'duhum ba'dah. Ha, supaya menunggu tu supaya apa? Supaya tolong-menolong setengah akan setengah. Ha, duk tunggu gi mari supaya nah, ha, tentera ni dapat tolong tentera ni, ha, tentera sebelah ni dapat bantu belah lain ni, makna tolong gi mari. Tunggu tetenge tu bukan tunggu gapo dak. Ha, tunggu gi mari di sepadai-sepadai saat ni tu. Nah, sepadai bagi negeri Ajam ataupun negeri Faris supaya tunggu nak menolong gi mari di antara separuh dengan separuh. Wa kataba Umaru, dan telah menulis oleh Umar lagi. Ha, tak ni tulis dah pada Musanna. Suruh sak ni tu wak tubik habis daripada gapo dia, di bumi-bumi Ajam tu, daripada gapo orang-orang, daripada tentera-tentera Ajam, tentera Faris, dan bercerai-berai pada ai-ai sak ni, hingga berhimpun daripada tentera, hingga Umar kata, "Mu jangan tinggal walaupun seorang, hai Musanna, melainkan engkau tinggal dah, jangan tinggal walaupun seorang. Walaupun seekor kuda, engkau seraikanlah menghadir mereka di atas jalan taat. Sama ada mereka patuh, ha, mereka tak patuh, mereka benci di atas jalan paksa, ha, igak mereka mari." Wa kataba Umaru, dan telah menulis oleh Umar lagi, catat te Umar lagi, ila ummalihi. Ummal tu baca ummal fu'al, baca dah. Ila ummalihi, kepada pengkerja-pengkerja bagi Umar. Petugas-petugas dia lah. Ummal ni orang, nah, kecek mudah-mudah presiden. Kama dia presiden Amirul Mukminin, ketua-ketua bagi negeri Islam masa tu duk dia. Ha, maka dia adalah orang panggil kerani-kerani dia. Gapo kerani? Pengkerja-pengkerja dia. Hulubalang dia, ungkarak dia apa gini. Maka Umar pun tuliskan kepada kerani-kerani dia, pengkerja-pengkerja dia. Ha, daripada orang-orang yang duk dah membantukan Umar. Kemudian Umar pun tulis gi pada ummal dia, kepada kerani dia, pengkerja dia, an yabhathu, bahawasa membahaslah mereka itu, mencari oleh mereka itu, mereka itu siapa dia? Ummaluhu. So, Umar pun suruh mereka tulis surat pada pengkerja dan kerani-kerani dia daripada kerajaan Umar ni dah. Umar suruh bahas, suruh cari, suruh periksa gapo dia? Man kanat lahu najidatun. Mereko yang ado baginyo, bagi matu najidatun, ado kekuate. Umar suruh bahas. Suruh kerani-kerani, pengkhijo-pengkhijo, cari piyo ado kekuate, piyo ado taje. Ha, piyo ado kekuate, piyo yang ado kuat, yang ado kekuate, ado ketegake, Umar suruh bahas. Di dale tentero-tentero dan pulo di dale ore-ore Islam itu, au furusun, ataupun mereko yang ado bagi dio tu kudo-kudo. Ha, ni nok pere lagi ni. Umar suruh cari kato deh, bagi mereko tu ado kekuate. Ha, daripado kekuate dio sakni tu samo ado dio tu ore yang kuat, ore yang gagoh, ataupun bagi dio tu ado kudo. Yo sebab pere dulu tu, kade-kade ore ni, yo pere, pah tu yo gi kudo yo. Ha, deh. Kade-kade ore ni kudo tak ado, jange gapo, pere jale kaki. Ha, lagu tu. Kemudie sebab tu di dale harto ghanimah ni, makno kato bagi pak, yang bagi limo. Yang pertamo bagi Allah, yang keduo bagi Rasul, yang tigo bagi kerabat keluargo Nabi, yang tigo bagi ghazin, bagi ore pere, yang kelimo bagi faris ataupun bagi furus. Ha, bagi farasun. Kudo hok masuk di dale mede pere, itu dibagi harto ghanimah. Pah tu Umar suruh daripado kerani yo tu pilih. Ore mano ado kekuate, ore mano ado kudo-kudo, suruh ambik kudo dio masuk dale mede pere. Au silahun, ataupun ore mano yang ado alat senjato. Ha, tulih molek, tulih molek. Au silahun, ataupun bagi seore tu, nah bagi man tu, atah pado najidatun. Gapo doh? Silahun, adonyo alat senjato. Nok bagi ado alat senjato. Au ra'yun. Ha, bagi ore ni kudo tak dok, bagi ore ni alat senjato tak dok, kekuate tak dok, tapi au ra'yun atah pado kato najidatun. Ado pandange. Walaupun yo tak dok kudo, walaupun yo tak dok kekuate, walaupun yo tak dok alat senjato, pede tak dok, penepih tak dok, baju rata tak dok, kudo pun tak dok, tapi pandange yo cerdik ore ni weh. Ha, supo mano? Supo ni lah kito wak misal supo Salman Farisi. Salman Farisi, nah, ketiko tu Nabi nok wak guano, nok pere, sebab pere besar, lepah doh pere Uhud tu, yo timbul pere, nah, pere Badar tahun yang duo daripado hijrah. Ha, kemudie pere Badar tahun yang keduo. Ha, pere Uhud tahun yang ketigo. Ha, deh. Pere Ahzab ni tahun yang kelimo, yang keempat, kito tengok dale sejarah. Deh. Kemudie ketiko ni ore panggil tentero-tentero Islam sapa 2-3 ribu ore. Tapi tentero beloh ahli Ahzab, balik kafir Quraisy dan pulo capur Yahudi, capur denge Ghatfan ni, sapa 10,000 lebih. Pah tu Nabi tak tahu nok wak lagu mano, nok wak lagu mano nok mempertahe daripado tentero-tentero kafir Quraisy ni. Mako Salman Farisi kato, "Ya Rasulullah, ambo biaso pere maso ambo jadi tentero-tentero di kerajaan Kisra, kerajaan Faris, ambo kerajaan sakni tu pernoh apobilo nok pere besar-besar, gali parit, gali parit, gali khandaq, ha tu panggil khandaq, gali parit." Mako pandange bagi ra'yu Salman ni diambik, diterimo oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu gali parit kawase Madinah 5 kilo kato ulamo. Nah, 5 kilo ambik daripado khandaq tu. Pah tu ore panggil kawase tu ado sab'u masajid, ado tujuh masajid. Nah, Masjid Dinar sendiri, Masjid Ghamamah, pah tu Masjid Quba, Masjid Qiblatain, Masjid Sayyidina Bilal, Masjid Umar. Ha deh. Ha, masjid ke apo? Ha, Qiblatain, Masjid Quba tu. Tujuh masjid. Nah, Masjid Madinah, Masjid Ghamamah, Masjid Sayyidina Bilal, ha, pah tu masjid apo lagi? Ha, Masjid Quba, Masjid Qiblatain, ha, pah tu masjid mano lagi? Masjid Khandaq. Nah, ha, ataupun Masjid Al-Ahzab. Pere Ahzab tu ore panggil kawase Madinah semuo tu, kalu kito gi Madinah, pasti kito keno gi ziarah pertamo Masjid Dinar, serak doh kito maye jemaah. Pah tu tepi Masjid Dinar jale lebih kure 200 mit, Masjid Ghamamah, tempat satu ketiko Nabi sakni tu ore panggil gi duk situ tu doh, sangat panah. Apobilo sangat panah, datelah ghamamah, ore panggil satu, ore panggil naunge. Ha, daripado awe tu menudungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu masjid tu panggil Masjidul Ghamamah. Ado date awe yang meneduh akan Nabi sangat, hari itu tu bersangat terpanah. Ha, gi Madinah deh, tepi tu. Kito tahu ni sejik Madinah duk sejik kito ni. Deh. Pah tu sebeloh sayak lek kane. Sayak lek kane bagi Madinah tu, yo ado Masjid Ghamamah. Ha, ado satu naunge yang meneduhkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pah tepi tu lah ni ado sejik apo? Sejik Bilal. Tengoh duk bino. Ha, sejik Sayyidina Bilal Tengoh duk bino. Lepah tu kito gi dak pe lagi, yo ado Masjid wak, Masjid Quba. Ha, tepak Nabi turun ketiko dio hijroh pado Mekoh mulo-mulo. Lepah tu Masjid Qiblatain deh, Qiblatain. Lepah tu masjid mano lagi? Masjid Khandaq. Ha, Masjid Sayyidina Umar. Ha, deh. Tujuh masajid yang ado di kawase Al-Madinatul Munawwarah. Ha, deh tengok. Wa kharaja, sekerano po Umar saat itu suruh daripado pengkerijo dio, kerani-kerani dio, cari ore ado kekuate, cari ore yang ado kudo, cari ore yang ado alat senjato, cari ore yang ado paning, nok pere ke nok Umar ni. Ha, tengok. Wa kharaja, dan keluarlah iyo, iyo Umar. Keluar gi mano? Ilal hajji, gi kepado wak haji. Umar panggil puok ning ni, suruh pengkerani-kerani dio, pengkerijo dio, carikan ore yang ado kekuate, ore yang ado kudo, ore yang ado alat senjato, ore yang ado paning ni, supayo Umar nok tubik gapo tiko ni, wak tubik kontak ni, supayo nok gi kepado Makkatal Mukarramah, menuju pado Makkatal Mukarramah untuk wak haji. Ha, tu makno tu, wa kharaja ilal hajji, nok keluar Umar daripado Madinah, nok gi wak haji, menuju wak haji. Bilo ni? Umar keluar sekali tentero-tentero ni yang ramai, ado alat senjato, ado nyo kudo, ado gapo ni, berapo ore deh? Ha, pado tahun berapo? Sanah thalatha asyrata ataupun asyarata. Pado tahun yang ke-13. Ha, tengok molek. Tengok dio. Nabi mati tahun apo? Tahun yang ke-11. Tahun tu. Nabi mati tahun yang ke-11. Lepah pado Nabi hijroh daripado Makkah gi pado Madinah, Nabi duduk Madinah 10 tahun. 10 tahun. Lepah tu Nabi mati, tahun masuknyo tahun yang ke-11. Lepah tu Khalifah Abu Bakar denge tohnyo 2 tahun lebih-lebih. 2 tahun lebih-lebih, Abu Bakar pun meninggal pulo selepah pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako naikkan Umar pado tahun yang 13, pado tahun jugo lepah pado Umar sere, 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 Umar beraso nok gi Mekoh, nok gi buat haji deh. Ha, supo Nabi kito yo kato nah, aku mipi sahabat male kato aku ni gi buat umroh kali denge paro sahabat ramai sangat. Ha, dah laku nah dakhaltu Makkata, aku masuk kepado Mekoh. Lagi pulo aku tahu tahun ni aku nok masuk Mekoh kerano nok buat umroh. Ha, gapo dio? Mutmainnina aminina muqassirina muhalliqina ru'usakum. Ha, aku mipi lah mipi aku tu, aku masuk ke Mekoh kerano mu'tamirin, kami semuo pakat wak umroh. Lagi pulo mutmainin, tetaklah kami, aminlah kami, muqassir pakat bercukur rambut. Lah mipi Nabi. Petang tu jugo Nabi gi Mekoh. Supo Umar ni nok gi Mekoh ni. Ha, nok gi Mekoh wak haji weh tahun yang 13. Fahajja, mako mengerijo hajilah iyo, iyo makin bawoh. Tahun berapo weh Umar gi wak haji? Yakni pado ketiko jadi Amirul Mukminin, jadi khalifah bagi Islam, pado tahun yang ke-13, tahun yang mulo-mulo Umar jadi Amirul Mukminin, mako latik tentero sere situ, sere di Hirah, sere di Halah, sere di mano dio? Ha, banyok tepak lah yang dilatik Musanna jadi pemimpinnyo. Ha, ganti pado Umar, nah, sere. Lepah doh sere siap, beraso nok rehat setang, gi ke Mekoh, wak haji. Wa raja'a, lepah pado wak haji, wa raja'a, dan pulang iyo, iyo Umar. Ha, pulang salah tak? Ai ilal Madinatil Munawwarah, gitu. Ha, pulang kelik mai pado Madinah semulo. Ha, kerano kerajae pusat ni ado di Madinah tiko ni. Ha, mako kelik mari pado Madinah semulo, lepah tu, faja'athu, mako datang akan dio. Ha, deh. Datang akan dio, akan umara, datang sapo dio? Afwajuhum, oleh beberapo kumpulan-kumpulan daripado mereko itu, daripado al-muslimin. Tah. Afwaj, yo, gapo? Makno puok, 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 kan? Atau sebut dale Quran tu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Ado afwaja, ado sebut tu. Bilo ayat ni turun? Ayat ni turun selepah daripado kan, yakni ketiko Nabi buko Mekoh. Pado tahun yang ke-9 Yang kelape, Nabi gi ke Mekoh untuk nok Fathu Makkah. Ha, tahun 9 tu Nabi baco Hajjatul Wada'. Ha, ore panggil Nabi wak haji nok selamat tinggal ke Mekoh, Nabi pun tahu doh kato yo tok lamo doh nok hidup. Mako apabilo Nabi saat itu nok buko Mekoh siap, ayat turun. Ha, tu ore panggil asbabun nuzul, sebab Nabi buko Mekoh. Nabi nah, Tuhe kato nah, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Ha, tu. Apabilo date oleh pertolonge Allah dan pembukaan daripada Allah. Ayat tu mai sambil tu, "Inna fatahna laka fatham mubina." Ha, apo tu? Tuhe kato ke Nabi, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Lagi engkau tengok, Muhammad, engkau napok, engkau buleh tengok, wa ra'aitan nas, engkau buleh tengok dan lihatkan manusio, ha, sayadkhuluna, lagi masuk mereko itu, fi dinillah, di dale ugamo Allah, afwajan, keadae berpuok, puok, puok, puok. Ha, lulu demo tok terimo Isle. Apabilo Nabi duk Madinoh, duk dakwah Madinoh, apabilo Nabi kelik semulo kepado Mekoh, baru ore di Mekoh terimokan Isle. Ha, serupo ni. Pakak pula apabilo Umar kelik pado Mekoh, mari pado Madinoh. Nah, sebagai hijroh Umar pulo dok kelik pado Madinoh sebab ore panggil pusat Isle duk di Madinoh. Mako ore Isle pakak berpuok-puok mari jupo nge Umar. Ilal Madinah, di negeri Madinoh. Pakak berpuok-puok mari jupo Madinoh. Deh. Sebab tulah Umar saat itu, ha, yo teriok satu hari, yo katonyo, nah, ketiko tu yo keno tike, nah, Umar ngetoh 12 tahun. Umar panje sikit 12 tahun, nah, Umar ni. Ha, Sayyidina Usman lamo lagi. Ha, Ali 2 tahun. Supo nge Abu Bakar. Ha, ni dale khalifah yang empat Al-Khulafaur Rasyidin, panje Umar denge Usman. Adapun Abu Bakar 2 tahun lebih, Ali de 2 tahun, 3 tahun. Doh tanazul daripado kerajae. Ha, Umar tiko yo keno tike, mako Siti Aisyah tanyo, "Umar, pah mung ni sakit ni nok duk nge Rasulullah nok pah doh ni?" Umar teriok ngatak. Ngatak Umar. "Ya Aisyah, aku malu," Umar kato. Nah, yo sakit ni keno tike sini, yo duk mai. Demo nok masuk betul-betul tok berani nge Umar. Nok pere depe, nok depok depe, ore tok berani. Sebab Umar bekeng, Umar tu berani. Yo lawe mati. Ore tok berani. Pah tu apabilo ketiko Umar semaye subuh, puok Khawarij masuk tike di Umar di sebeloh pingge ni. Mako Umar sakit sebab keno tike, mako Aisyah tanyo Umar, "Mu nok duk mano tiko ni, mu nok duk di Baqi ko, mu nok duk tepi Rasulullah?" Umar teriok tiko tu, "Ya Aisyah, aku malu nok duk denge ashabillah, nok duk denge Abu Bakar dan nok duk denge Rasulullah." Rasulullah ore yang peringkat tinggi sekali. Dikatokan doh dio ni ore panggil kekasih, aku tok gamok. Teriok Umar. Ha, tok gamok nok duk tepi Rasulullah, kerano dio ni ore tok sapa nok duk kali Rasulullah. Yo teriok. Deh, ha ni Umar. Ha, tu dio. Wa man kana, dan adolah mereko, mereko mano yang ado? Siapo-siapo yang ado? Aqraba, yang terlebih mendekati, ilal Iraq. Ketiko kelik mari pado koto Mekoh, nok masuk Madinoh, pah Umar kato, sapo dio yang paling dekat kepado Iraq? Indamma. Ha, nescayo berhimpun dan berkumpullah io man ilal Musanna, gi pado Musanna. Umar kato piyo hok duk dekat denge Iraq, mako ore tu berkumpul gi tulung Musanna lalu doh. Ore hok jauh daripado masalah Iraq, ore tu sekali nge aku kepado Madinoh. Habis kat tu. Qiyadatu Sa'din wa wasiyatu Umar. Ha, tengoklah habis kat tu. Ha, tentenge pere tatwiju gapo doh Yazdajaru. Ha, Yazdajardu. Ha, deh. Tu masalah buh mahkota kepada Yazdajardu ialah oleh Rustum dan pula oleh nah Fauzan. Ha, deh. Maka Umar latih tentera yang amat besar, serahkan akan mereka. Deh. Habis kat tu. Lepah dah ni, qiyadatu. Selepah daripada Umar kelik daripada Mekah wak haji, masuk pada Madinah, berpuak-puak mari jumpa ngan Umar, deh. Ha, ngan saye Umar, ha, taat pada Umar, patuh pada Umar. Qiyadatu Sa'din. Ini satu pimpinan. Ha, tu hazihi bermula ini ni satu pimpinan. Tulis molek. Qiyadatu Sa'din ialah satu pimpinan bagi Sa'ad. Makna Sa'ad ni jadi pemimpin, jadi qaid. Maka dialah orang yang memimpin, dialah pimpin ni. Ha, makna tu pimpin ni bagi Sa'ad. Wa wasiyatu Umar, Dan pulo pesen ni Umar kepado Sa'ad. Ha, apabilo dilantikkan masalah Sa'ad jadi pemimpin, ha, jadi pemimpin memodi ganti pado Umar, gi pere situ, pere sini, buko futuhat al-Islamiyah, mako diwasiat dan dipesenkan oleh Umar. Tengok. Falamma ijtama'a Isran, mako tatkalo berhimpunlah inda Umar, di sisi Umar, jaisyun azimun, oleh tentera yang amat besar. Apabilo berhimpun di sisi Umar oleh tentera yang amat besar, amat agung, kharaja bihim, keluarlah ia Umar, bihim, dengan mereka itu, dengan juyusyin azimin, dengan jaisyin azimin, keluar, ha, dengan Umar. Umar pun keluar dengan mereka. Tu makna tubiklah ia Umar, bihim ai bi jaisyin azim. Keluar-keluar minal Madinati, tubik daripado Madinah. Ha, lepah pado lantikkan Sa'ad jadi pemimpin, diwasiatkan oleh Umar, mako berhimpun di sisi Umar oleh tentera yang amat besar, mako Umar pun tubik sekali dengan mereka. Bilo ni? Di Madinah. Ba'da anistakhlafa 'alaiha. Selepah daripado mengganti ia Umar. Ha, selepah pado Umar tu ganti, ha, Umar tu menyalin, ha, 'alaiha ai 'alal Madinah, ganti sapo dio? Ganti Umar, tunggu longgar, tulung tunggu jago Madinah. Ha, ganti Ali ibn Abi Talibin, akan Ali Abi Talibin. Ha, Ali anok bagi Abi Talib, mako tiko ni Umar nok tubik di daripado Madinah, Umar sendiri jadi แม่ทัพ dan Umar sendiri nok jadi gapo? Nok serekan. Deh. Ha, supo Rasulullah satu ketiko yo latik tu jagokan Madinah, Abdullah ibnu Maktum, satu ketiko yo latik ganti dio. Nah, maksud kerano apo? Kerano Rasulullah tubik pere diri, pemimpin tubik diri, pere diri. Rasulullah tubik pere ni, mako latik ore jago Madinah, takut ore sere, tok Abdullah, tok Usman, ganti dio. Ha ni Umar nok tubik pere diri kali dengan tentera yang amat besar. Kemudie, kerano apo? Kerano terdengar katonyo daripado Rustum lagi pulo Fauzan latik tentera-tentera untuk menyumak, untuk gapo? Mesempeno tempat-tempat cacat, mako Umar nok tubik sendiri. Ha, deh. Mako latik ore jago Madinah ialah Ali ibnu Abi Talib. Wa nazala, dan turun ia Umar. Dale duk tubik kali tentera yang ramai, turun Umar. Turun bi Dirarin, dengan Dirar. Satu tempat namo Dirar. Mano Dirar ni? Maudi'un, ialah satu tempat. Qarbal Madinah, yang hampirlah ia dengan Madinah. Dirar ni kalu kito tubik Madinah tu tak jauh sangat lah. Ha, supo kito tahu Qasim, Qasim, ha tu ore panggil dengan Mekah 300 kilo. Tubik pado Madinah sikit, ha, ado satu tempat namo Qasim. Ha, ado tempat namo Dirar, ado tempat yang namo Badar. Nah, tubik pado luar Madinah belako tu. Fa askara bihi, tubik Umar ngan tentera yang amat besar, mako Umar pun tubik gi. Mako tubik gi, fa askara bihi, mako meletok askar iyo, meletok กองทัพ iyo, meletok khemoh iyo, iyo Umar, bihi, dengan dio, dengan Dirar. Ha, mako Umar pun tok nah khemoh atau akan kem, ha, situ, lepah tu, wal muslimun, padahal bermula orang-orang Islam. Ha, apabila Umar tokkan kem situ, tok tentera lagi pulok กองทัพ situ, di kawasan yang dekat sangat, tak ado jauh sangat daripado Madinah, tok kem situ. Kem tentera, ha, daripado kudo, daripado kemoh, daripado, ha, berhenti situ dulu, tok kem. Ha, lepah tu ore Islam, ha, wal muslimun, dan padahal ore Islam, la ya'lamuna, tidak tahu mereka itu, qasdahu, akan qasadnyo dan tujuannyo, tujuan bagi Umar. Puok Islam tahu, Umar nok wak gapo ni, qasad Umar ni. Umar ni tujuan gapo yo berhenti sini, tok kem sini ni. Ha, deh. An yusafiru. Adakah nak musafir ia Umar ilal Iraqi, kepada Iraq, am yuqimu, ataupun nak mendiami sini? Ke lagu mano Umar ni nak mendiami sini? Ke lagu mano? Ha, deh. Puok-puok Islam tak tahu. Kato Umar go korok dio, tujuan dio, qasad dio, tujuan kok mano ni? Nok gapo? Nok safar gi ke Iraq ke ataupun nok mendiami di Dirar sapa tok kem? Sebab nok tok kem satu-satu ketiko ni deh. Ayo payoh, keno pakai tentera, lagi pulok keno buat kawasan, keno tok kemoh, pakukan kemoh, yo susoh. Lepah tu jadi sebelah balik tentera Islam pun, Umar nok bek mano ni? Keno duk tok kem, tok kai askar, yo ke sene gok. Ha, supo tengok askar-askar satu kontak mai tok ni dah. Denge kereto kalu lo ni kan, denge kereto, denge kek keno pocok kan paku. Oi, banyok karo. Pah tu puok ni pun, kok mano Umar ni kosak dio nok gi ke Iraq ke, nok duk sini ke lagu mano? Ha, sekat tu fasa'alahu Usman ibnu Affan pado tu dulu. Ha, insya-Allah, lang cubo royak sikit lang. Alhamdulillah. Yakni Nabi. Ha, mako perbuate Nabi ni ado sikitnyo duo makno. Ha, yang pertamonyo pado loghat. Ha, pado loghat ni perbuate Nabi iaitu at-tariqatu, iaitu jale ni. Jale ni Nabi tu panggil perbuate Nabi. Seperti Nabi semaye, diri betul ke lelaki, pado ketiko Nabi diri tu. Ha, hak ni pado loghat perbuate Nabi. Ha, pah tu yang keduo, perbuate Nabi pado istilah, iaitu aqwalun wa af'alun wa taqriratun. Iaitu aqwalun perkatae Nabi, ha, masuk di dale perbuate Nabi tu. Dan perbuate Nabi, pah tu wa taqriratun, dan ikrar Nabi. Ha, ni masuk dale perbuate Nabi jugo. Ha, mako kato kue kitab yo, ha, di dale kale syair, ha, apo, wa af'alu Taha sahibus syari'ah jami'uha mardiyatun badi'an wa kulluha imma tusamma. Imma tusamma qurba fa ta'atun aula. Aula fa fi'lul qurba. Nah, yang kato perbuate Nabi tu, nah, semuo tu diredha oleh Allah Taala. Nah, kerano yo baik. Pah tu perbuate Nabi ni jugo ni, semuo tu, imo kalonyo tunjuk di atas qurba. Imo kalonyo tunjuk di atas Nabi tu nok taat. Mako perbuate Nabi ni, hak tunjuk di atas qurba, tunjuk di atas taat tu. Allahu Akbar. Kalu ado dalil tunjuk di atas khususiyat bagi Nabi sajo perbuate tu. Hak ni untuk Nabi sajo, adapun umat tak leh nok turut buat jugo. Ha, seperti Nabi poso berhubung-hubung denge tak dok buko. Ha, hubung panje maso 2, 3, 4 hari Nabi poso tak dok buko-buko. Hak ni, perbuate ni, perbuate tunjuk di atas taat dan tunjuk di atas qurba. Mako perbuate ni khususiyat bagi Nabi sajo. Adapun umat tak leh nok turut buat. Pah tu ado jugo perbuate hak tunjuk di atas taat, tunjuk di atas qurba hak Nabi buat tu. Ha, tapi tak dok dalil dok tunjuk di atas Nabi sajo. Bahke umat tu buleh buat jugo hak ni, kalu tak dok dalil. Ha, seperti maye tahajud. Maye tahajud ni, ha, perbuate ni tak dok khususiyat bagi Nabi lah. Ha, mako perbuate ni umat pun buleh turut buat jugo. Ha, kerano Allah Taala firmannyo apo? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ha, Tuhe kato sesungguh bagi kamu tu, Rasulullah tu jadi contoh bagi tauladan yang baik. Ha, pah tu mako pado lafaz uswatun tu, ha, di sini yo buleh baco duo loghat. Ha, pado qiraat tujuh lah. Buleh baco duo loghat. Buleh baco loghat yang pertamo, buleh baco kasrahkan hamzah, buleh baco iswatun. Pah tu loghat yang keduo buleh baco uswatun, dhammahkan hamzah. Okey. Ha, duk nyato lah. Ha, buko kitab, insya-Allah kito gi dulu dah. Ha, buko kitab lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waz-zarfiyatu huna, dan bermulo zaraf. Makno zaraf, makno dale, makno fi Rasulillah. Tok situ. Waz-zarfiyatu, dan bermulo zarfiyah. Ha, zarfiyah ni yakni keno kepado lafaz fi. Tulih luar lafaz fi mano? Fi Rasulillahi uswatun hasanah tu. Huna, di sini ni. Ha, mano di sini? Ai fi qaulihi ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Dan zaraf tu, apo makno dale tu? Ha, di sini pado qaulihi ta'ala, fi Rasulillah tu lah. Ha, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ha, mako uswah tu pakai denge makno masdar, dihatake isim pado tepak masdar ataupun tepak perletake masdar, makno tu, ha, nah, uswatun denge makno iqtidaun hasan. Ha, deh. Mako yo kato sini zarfiyah lafaz fi sini ni, ai fi huna fi qaulihi ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, majaziyatun, ai zarfiyatun majaziyah. Yakni keno kepado zaraf yang majazi penyemeh. Kerano apo buleh kato majazi? Kerano sungguh ti hukum syarak ataupun dikato unde-unde syarak tu qudwah doh. Ha, ore panggil asal pipine doh. Kalu kito tengok pado Quran tu ore panggil satu pipine yang besar. Ore panggil satu dustur yang besar, satu unde-unde yang besar, satu qudwah yang besar. Pah tu kerano gi isnad pado fi Rasulillah, ini di atah jale majazi wak itu. Wak itu tulih luar, puak makno tulih luar tu. Kerano apo buleh kato zarfiyah ketiko ni, ore panggil zarfiyah majaziyah? Kerano apo tulih luar? Kerano undang-undang Allah daripado Quran, syarak sungguh tinyo, dio tu ore panggil satu qudwah yang pado hakiki. Kalu mari kito tengok pado Quran, tengok pado ugamo Islam, dio satu contoh telade yang sebenar doh. Pah tu kerano gi isnad kato pado Rasul kamu tu ado uswatun hasanah. Ini ore panggil di atah jale penyemeh deh. Supo ni lah. Kalu kito kato syarak hakikian, sapo dio? Tue syarak, sahibus syariah. Ha, tue ugamo pio ialah keno pado Allah di atah jale hakiki. Tapi kalu kito kiro tu tue ugamo di atah jale penyemeh, ialah keno pado An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalu kito kiro qudwah hok sungguh ti tu ado di Quran, ado di ugamo doh. Pah tu kerano di isnad kito tu fi Rasulillah. Ini di atah jale majazi, ore panggil zarfiyah tiko ni penyemeh sajo wak itu. Mislu qaulihi ta'ala, seumpamo firman-Nyo, firman Allah Ta'ala pado ayat lain tu nah. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lissailin. Ha, tu panggil zarfiyah jugo ni. Asal ayat Quran tunjuk tah dalil doh di atah kekuasaan Allah Ta'ala. Pah tu gi sekait, gi isnad, gi sandar pado Yusuf ke mano? Laqad kana, hanyo sungguhnyo, kana adolah io, fi Yusufa, pado Nabi Yusuf alaihissalam, wa ikhwatihi, dan saudaro-saudaronyo, saudaro Yusuf. Ado pado Yusuf. Ado pado saudaro Yusuf daripado Bunyamin, daripado Kanaan, gapo itu ni dah. Ayatun, jadi segalo tando-tando, lissailin, bagi orang-orang yang menanyo mereko itu. Jadi tando. Sungguh ti ayat Quran tu tando doh. Pah tu kerano gi isnad pado Yusuf, isnad pado saudaro bagi Yusuf. Jadi tando bagi ayat ini di atah jale majazi weh. Surah Yusuf ayat 7. Wa idh lam yukhassas dzalikal fi'lu bihi faya'ummu al-ummah jami'aha. Tulih molek. Wa iza lam yukhassas, dan apabilo tidok ditetu, tidok ditakhsis, dzalikal fi'lu, akan demikian tu perbuate, bihi ai bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, perbuate seperti make, takdok tetu nge Nabi, kito buleh make. Ha, deh, bini semile. Ha, tu tok leh, kito tok leh bini semile. Nabi buleh bini semile. Ha, seperti maye tahajud tok ditetu nge Nabi, kito buleh semaye. Apabilo perbuate saat ni tidok ditakhsis, tidok ditetu denge dio, denge Nabi. Ha, tengok. Faya'umma, mako nescayo terumumlah iyo, iyo zalikal fi'lu, al-ummata, akan ini umat. Apabilo perbuate tidok ditakhsiskan denge Nabi, mako perbuate saat ni tu ore panggil, keno ore panggil make lekak dan pulo melekat pi semuo umat. Ha, supo kito tu kata, aqimis solah, hendok berdiri engkau, hi Muhammad, akan semaye. Mako ketiko ni perbuate semaye ni, ore panggil takhsis untuk Nabi ko? Takhsis saat ni tu khas untuk Nabi ko? Maye limo waktu ni. Dok. Maye ni Allah Ta'ala suruh kelik royak ke umat tiko Nabi naik Isra' dan Mi'raj. Allah Ta'ala, ku titoh pado kamu ya Muhammad, kelik royak pado umat, mung keno kelik semaye 50 waktu. Pah tu semaye ni takhsis nge Nabi ko 50 waktu? Hang dengar Nabi, dok kepado umat mung semuo. Makno semaye Nabi keno semaye, kito keno semaye. Sebab bendo ni, perbuate semaye ni Allah Taala tidok menentu kepado Nabi sajo, bahkan jami'al ummah. Ha, semuo umat. Kerano ketiko Nabi nok Isra Mi'raj jupo denge Nabi Ibrahim duk nyanda Baitul Ma'mur, nyanda gitulah. Budok keliling lah, budok yak keliling bagi Nabi Ibrahim. Lepah tu Ibrahim kato nok, Muhammad, aku nok pese pado mung duo perkaro. Apabilo mung turun gi ke bumi, pertamo sekali, assalamualaikum, kiro sale semuo kepado umat mung di bumi dah. Ha, ni Nabi Ibrahim pese kepado apo? Kepado Nabi kito. Dio kato, Muhammad, mung nok kelik ke bumi, aku nok pese duo perkaro. Ha, aku nok wasiat, tausiah duo perkaro. Yang pertamo, mung kiro sale semuo. Assalamualaikum daripado Ibrahim tu kepado semuo umat. Yang keduo, Nabi Ibrahim pese kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam gapo dio? Ha, yakni kelik menane, wak kebun wi banyok. Wak kebun wi banyok. Ha, sebab tu puok kito wak kebun malah kato apo dio nah, tane seti bukit sapa sodok, bukit-bukit keno. Ha, puok-puok nok pamai mari nok cek gapo ini, sapa tak ado buleh wak apo, habih puluh-puluh ribu, ratuh ribu lipah ai. Nyo sodok bukit oleh Kota Baru tengok, habih seti bukit tu. Jadi ni mari wak begini. Ha, lobo nok wak bukit, nok wak gapo tu pun dio dah ni. Sapa sodok negeri pulok, puok pamai mari tengok kapa tube duk musing, ha, tak leh ni. Banyok dah. Kalu wak koda sikit-sikit tak napok tu, buko bukit yang lain deh. Ha, pakai wak kebun. Tapi kebun sini hok Nabi Ibrahim pese kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, kebun gapo? Yakni kebun mung wak wi banyok, mung wasiat pado umat-umat mung wakak wak kebun wi banyok. Kebun gapo? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kito kato nyok tu bagi. Poh, timbul pohon kayu di akhirat. Kato duo kali, duo pokok kayu. Kato tigo kali, tigo pokok. Kalu kato 100 kali, 100 pokok kayu. Kito kelik akhirat, oh, gano kebun ku banyok tu lalu, gano pokok kayu gende tu lalu. Ha, sebab kito duk wak kebun di sini. Nah, ha, lepah tu dio panggil perbuate semaye tidok ditentu nge Nabi sallallahu alaihi wasallam, harus pado umat. Habih kat tu. Thumma in ulima hukmu zalikal fi'li min wujubin aw nadbin fawadihun. Ha, tengok. Thumma, kemudie, ai ba'da an arafta anna fi'la sahibis syari'ah makhsusun bihi am la. Tak jelas. Thumma, kemudie, ai ba'da an arafta. Ha, ba'da an arafta anna fi'la sahibis syari'ati makhsusun bihi am la. Selepah daripado engkau mengetahui gapo dio? Ha, ba'da an arafta anna fi'la sahibis syari'ah makhsusun bihi. Selepah pado mu mengena, mu tahu perbuate bagi tue syariah, tue bagi ugamo, ditentukan dengan dia, dengan tue ugamo ni Nabi, ataupun tidak. In ulima, jika diketahui, dikenali, diketahui, ditahu, hukmu zalikal fi'li, baco molek, bu baris molek weh. Diketahui hukmu zalikal fi'li, akan hukum demikian itu perbuatan bagi sahib syariah. Apabila dikenali, diketahui, dilatahkan perbuatan hukum demikian itu, demikian perbuatan daripada perbuatan fi'li sahib syariah. Ha, diketahui hukum perbuatan demikian itu perbuatan, hukum dia lagu mano? Apabila diketahui hukum demikian itu perbuatan, perbuatan bagi sahib syariah, perbuatan Nabi, gapo dia diketahui hukum demikian itu perbuatan? Ha, dah. Min wujubin, menyata. Apa hukum? Min wujubin, daripada kata pasti dan wajib. Jadi kita tengok perbuatan hak Nabi buat tu, ha, perbuatan sahib syariah tu wajib. Au nadbin, ataupun dikenali, diketahui, dimasyhurkan perbuatan tu sunat, seperti sembahyang rawatib, ha, seperti sembahyang witir, ha, seperti sembahyang tahajud, tu panggil sunat lah kata. Jadi ternyata dan terkenali daripada perbuatan bagi sahib syariah, perbuatan Nabi tu kata wajib, nyata tu wajib, ataupun mengetahui itu sunat. Fawadihun, maka terang ia. Apa tu orang panggil fawadih tu? Khabar mubtada mahzuf takdir. Fahuwa, maka ia, ia gapo? Fahuwa, maka ia ilmu hukmi zalikal fi'li min wujubin aw nadbin. Tak situ. Fahuwa, maka ia, ia gapo? Ai Min gapo? Ai gapo? Ilmu hukmi zalikal fi'li min wujubin aw nadbin. Ha, tahu doh, cerak doh, nyato doh kato wajib weh, hukum ni hok Nabi wak ni seperti semaye fardu ataupun sunat seperti semaye rawatib. Wadihun, terang iyo. Oh, terang doh. Nyato doh kato ni wajib ni mano? Semaye jemaoh. Ha, semaye fardu hok ni Nabi kato wajib. Sebab ayat mari kato, "Hafidhu 'alas salawati was salatil wusta." Pah Nabi pun ado kato dale hadis dio, mako wajib lah kan? Ha, setengoh daripado rukun Islam gapo dio? Ialah semaye. Hok Nabi kato dale hadis, "Buniyal Islam ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah." Wajib. Ha, tahu cerak doh kato ni perbuate sahibus syariah wajib. Ni perbuate sahibus syariah sunat. Mako nyato terang. Tak ado bahas apo. Tak ado khilaf apo ni. Ha, pah tu tengok. Wa illam yu'lam hukmuhu. Ha, jiko tidok diketahui, tidok dilatah, tidok dimasyhur. Hukmuhu, akan hukumnyo, hukum zalikal fi'li, fi'li sahibus syariah. Tak nyato. Hok Nabi ni kato ni wajib ke sunat ke, hok perbuate ni sunat ke wajib ataupun haram. Ha, deh, tak nyato. Apabilo perbuate bagi sahibus syariah tak nyato, kato wajib pun tak cerak, dan sebeloh balik sunat pun tak cerak, kato sebeloh balik mubah pun tak cerak. Fayuhmalu. Ha, deh, tak cerak, tak nyato. Fayuhmalu, mako ditanggung akan dio, akan zalikal fi'lu alladhi lam yu'lam hukmuhu sakni. Ha, tak situ. Fayuhmalu, mako jawab bagi ing tu, jawab ing syartiyah tu. Fayuhmalu, mako ditanggung, dibawo akan dio, akan zalikal fi'lu alladhi lam yu'lam hukmuhu. Akan demikian perbuate sahibus syariah yang tak nyato kato hukum wajib ke sunat. Hok ni dok jadi semabut, sunat ke wajib. Mano kito tahu hukum tak nyato. Kalu masalah syarak tak mari menere, ulamo tak mari menere, mako tak nyato. Ha, supo kito kato deh. Ha, Nabi kecing buleh berdiri, tak cerak weh. Ha, deh. Pah gano Nabi radak, Nabi radak kekasih Allah Taala sakni tu, deh. Kecing buleh berdiri. Pah tu kalu ulamo tak mari menere, kito tak cerak. Haruh ke makruh ke berdoso ni. Nabi kecing buleh berdiri, ca, paca buleh berdiri. Pah tu kalu ayat gapo, hadis tak ado menere, ayat Quran pun tak ado menere, tak ado nyato hukum perbuate Nabi ni haruh ko, sunat ko, ataupun makruh, ataupun hare, ataupun wajib. Mako sini ulamo takwil dah nah. Ulamo kato sini Nabi nok ajarkan adab, ta'limul adabi. Ha, buleh ke tak leh? Jawab kato buleh. Nabi nok mengajarkan hukum, ta'limul hukmi kato nah. Ini jawazan wa mubahan. Ha, tapi keno ado tafsir dan huraian daripado ulamo. Tak nyato. Apabilo tak nyato, tengok. Fayuhmalu, mako ditanggungkan zalikal fi'lu alal wujub. Di atah kato wajib. Apabilo perbuate Nabi buat tak nyato, wajib pun tak nyato, sunat pun tak nyato, mako setengoh katonyo, hok musannif kito, ditanggung di atah wajib perbuate itu. Wajib, wajib, inda ba'di ashabina, di sisi setengoh daripado kawan-kawan kami. Deh, kawan kami tu daripado Asy-Syafi'iyah, daripado ulama-ulama Syafi'i kato harus tu, bendo tu wajib tu. Apabilo perbuate tu tak ternyato kato wajib ataupun sunat, mako ditanggung setengoh daripado ashabina ataupun kawan kami dan pulo anak murid kami, kato musannif pado Asy-Syafi'iyah, iaitu mah wajib. Nah, kato wajib fi haqqihi, pado haknyo, pado dirinyo, diri Nabi sallallahu alaihi wasallam, pado diri Nabi tu wajib. Wa fi haqqina, dan pado haknyo, hak kito. Sapo dio hak kito? Hak umat lah. Makno tu, wa fi haqqina, apo haqqina? Ai hazihil ummah. Pado hak kito umat ni pun wajib jugo apabilo perbuate tu tak diternyato akan dikato wajib ataupun sunat, mako ditanggung setengoh daripado ashabina, taulan kami dan anak-anak murid kami daripado Asy-Syafi'iyah, kato wajib pado hak Nabi dan hak kito di segi umat ataupun di segi kito ni, apo pun jadi wajib jugo. Kenapo buleh kato yuhmalu alal wujubi? Ha, ilat pado yuhmalu. Li'annahu, Kerano bahwasonyo zalikal fi'lu, ha, dah, allazi lam yu'lam hukmuhu. Lagi pulo fayuhmalu alal wujub, kenapo ditanggung, dibawokan hukum itu pado wajib, pado hok Nabi dan hok kito. Li'annahu, kerano bahaso demikian itu. Li'annahu, kerano bahasonyo, nyo zalikal fi'la allazi lam yu'lam hukmuhu ni, ditanggung di atas wajib ni. Al-ahwatu, ini ore panggil nok beringak. Bendo terlebih beringak, bendo terlebih cumak, kito ambik sebeloh balik kato wajib. Walaupun hukum tu tak ternyato sunat ke wajib, mako kito ambiklah keputuse sebeloh balik kato wajib pado hok Nabi, wajib pado hok kito, kerano nok cumak denge masalah hukum syaraknyo. Wa bihi, dan dengan dio, dengan zalikal fi'li allazi lam yu'lam hukmuhu ni. Ha, deh. Dan dengan demikian itu, dengan mano? Wa bihi, dan dengan dio, dengan zalikal fi'li. Tengok weh. Allazi lam yu'lam hukmuhu ni. Qala Malikun radhiyallahu anhu. Telah berkatolah oleh Imam Malik. Ha, ni menyokong perkataan ni. Ha, sapo dio menyokong ni? Ni perkataan Imam Malik sebagai menyokong perkataan apabilo perbuatan sahibus syariah tak cerak dio kato wajib ke sunat, mako kato setengoh daripado ashabina kato hukum tu wajib. Wajib pado hok Nabi dan wajib pado hok bagi umat. Mako menyokong perkataan ini, sapo dio yang menyokongnyo? Ialah qala Imam Malikun. Imam Malik menyokong perkataan ini. Wa aktsuru ashabihi, dan pulo oleh kebanyakan daripado anok-anok muridnyo, anok murid bagi Malik. Ha, gitu. Wa aktsaru ashabihi, dan oleh kebanyakan bagi murid-muridnyo. Deh, murid bagi Imam Malik. Ha, deh. Wa min ashabina, dan setengoh daripado sahabat-sahabat kami. Ha, daripado anak-anak murid kami, taulan kami, man qala, mereko yang berkato, ai fi zalikal hukmi alladzi lam yu'lam hukmu. Tak molek weh. Zaidi. Wa min ashabina man qala, mereko yang berkato, ai fi zalikal fi'li allazi lam yu'lam hukmuhu ni, yuhmalu, ditanggung akan dio, dibawo akan dio, dipikulkan perbuatan itu dibawo. Ha, zalikal fi'lu allazi lam yu'lam hukmuhu 'alan nadbi, di atas sunat. Kato setengoh daripado ashabina tanggung atas sunat weh. Kenapo buleh kato yuhmalu 'alan nadbi? Li'annahu, kerano bahaso demikian itu. Li'annahu, kerano bahasonyo, nyo zalikal fi'la al-mutahaqqiqu, ialah tertahaqquq, ia tercerak sebeloh balik kato sunat. Wa minhum, dan setengoh daripado mereko itu min ashabina. Ha, setengoh pado taulan kami dan murid-murid kami kato musannifnyo, man qala, mereko yang berkato fi zalikal hukmi yutawaqqafu anhu, diberhentikan daripadonyo zakaring. Yutawaqqafu, diberhentikan akan, dibangun di karing. Diberhentikan akan di, akan zalika saat itu, zalikal fi'lu anhu, daripadonyo, daripado al-wujubi awin nadbi. Ha, berhenti. Tak soh hukum sunat pun jange kato, wajib pun jange kato. Sebab apo? Sebab dio panggil kito ni tak cerak. Apabilo perbuatan itu tak termakruf, perbuatan itu tidak jadi cerak, tidak terkenali, mako perbuatan itu kato setengoh daripado ashabuna, yakni diberhentikan daripadonyo, daripado zalikal hukmi, ha, kato wajib ko ataupun sunat. Yutawaqqafu, dihentikan akan dio, zalikal fi'lu anhu, daripadonyo, daripado al-wujub awin nadbi. Berhenti, tak soh kato, tak soh kato wajib, tak soh kato sunat. Kenapo setengoh kato? Li ta'arudil adillati, kerano berlawe-lawe ni oleh dalil-dalil. Ha, fi zalika, ai fi zalikal fi'l. Jadi duk berlawe. Sebab tu tak leh kato sunat. Ha, tak leh katonyo wajib. Buat kerjo, bangun dia dah. ลุกขึ้น bangun dia. Sabar eh. Bangun dia. Ha. Tarik deh. Tarik betul eh. Mai nak tarik betul. Ha. Ha, jadi galai dah. Ha, insya-Allah. Tulih beleh-beleh. Tak eh. Bahasa kito gapo dio dah. Ha, tengok kito duk caro lagi khulasah daripado, ha, tulih weh. Fi'lu sahibi syariah. Ha, duk dale, jange tubik lagi. Ha, dah. Kemudie fi'lu sahibi syariah dah. Dio tak lepah daripado wajib dah. Ataupun dah di atah jale dah. Satu. Nah, la yakhlu. Ha, tidok lepahlah iyo dah, masalahnyo dah. Ha, tidok lepah iyo nah ala wajhi al-qurbah. Emo di atah jale qurbah, wa emo di atah jale ita'ah. Ha, tando molek. Ha, jale taat qurbah dah. Ha, qurbah ataupun ore panggil perbuate Nabi tu ado kalonyo nah. Qurbah ore panggil perbuate yang membuat pado nak mendamping diri kepado Allah. Nah, ha, seperti Nabi kato subhanallah ataupun alhamdulillah wala ilaha illallah, itu ore panggil jale qurbah, ha, ataupun jale taat seperti Nabi semaye nah. Kemudie perbuate Rasulullah lagi pulo nah. Wala yakhlu, ha, dah, anil ikhtisasi bihi. Ha, ketetue dengan dio, dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, dah. Ataupun adami al-ikhtisas. Ha, tulih molek eh. Hak ikhtisas ni seperti kito kato gapo dio? Yusuf dah, Yusuf. Eh? Jana? Ha, kasolati tahajjudi. Ha, dah. Tulih dah, tulih dah. Ha, 33 marrah. Nah. Ha, 33 kali. Ha. Pasal kito kato nah. Ha, dan pulo kito katonyo nah. Ha, perbuate Nabi saat itu nah. Ha, perbuate Nabi tubik duo. Ala wajhil ma'lum. Ha, dah. Min wujubin au nadbin. Fawadihun wa zahirun. Ha, mako ini tiado khilaf pado kato wajibnyo dan sunat. Nah, ha, takdok khilaf. Ha, lepah tu dio panggil wa ala adamil ma'lum. Min zalikal fi'li dah. Fa fihi aqwal. Ha, dah, aqwal wa ara. Araun. Dah, satu. Ha, satu dah. Ha, fayuhmalu alal wujub. Ai wujubi zalikal fi'li alladhi lam yu'lam hukmuhu. Ha, dah. Yang kedua, wa yuhmalu dah. Li'annahu al-ahwatu. Kerano nok cuma dah. Wa yuhmalu alan nadbi. Li'annahu al-mutahaqqiqu. Ha, dah. Ha, kato yang tiga, wa yuhmalu ala tawaqquf. Anhu, daripadonyo. Ha, nah, yakni tak leh kerana yakni nah. Tak leh nak kato sunat, tak leh nak kato wajib. Yakni nah. Ha, tak leh kato wajib atau nah sunat. Ha, perbuatan itu. Maka nah berhenti daripada nah hukumnya. Ha, kena berhenti. Ha, ni kata ke, nah mulahazah sikit. Nah. Ha, tulislah qauluhu ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Dah, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ha, maka sini ni kita tafi majaziyah. Kerana hukum syarak dan qanun syar'i. Ha, qanun syar'i pada asal, ha, itu, ha, qudwah dah. Dan, ha, uswah dah. Ha, pada hakikat. Ha, pada hakikat. Ha, tetapi isnad dan sandar, ha, pada Rasulullah. Ha, kerana nah penyeh, kerana majaz. Ha, kerana majaziyun lah. Kemudian uswah tika ni lah. Wa yajuzu fihi qira'atan. Nah, al-uswah, al-iswah. Iswah ataupun al-uswah. Ha, baca boleh dua. Lepas tu uswah ni dia panggil wa huwa ismun maudi'a al-masdar. Wa iqtida'un hasanun. Ha, tak kali ada hanya tu dah. Ha, deh. Ada. Kemari kita duk cara ini duk. Karing, adung dah. Perhati sini. Kemudian kito duk bicaro hari ni pado masalah apo? Ialah masalah fi'lu sahibis syariah. Ialah perbuatan bagi sahibis syariah, tue ugamo. Sapo dio tue ugamo diitlak dan dimurad ketiko ni? Ialah keno pado Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatokan tue ugamo. Mako perbuate bagi tue ugamo tiko ni la yakhlu. Satu, tidok lepahlah io, tidok sunyi ala wajhil qurbah. Yakni di atas jale nok mendampingkan diri kepado Allah. Seperti Nabi kato, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah," lepah subuh 33 kali. Nabi kato, "Alhamdulillah, alhamdulillah," 33 kali. Nabi kato, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," 34 kali. Itu di atas jale ke? Perbuatan sahibus syariah, perbuatan Nabi itu tak lari daripado nok qurbah, nok mendekat diri, nok mendamping diri kepado Allah Subhanahu wa Taala. Yang keduo, perbuatan Nabi tak lari daripado ala wajhit ta'ah, nok mentaati kepado Allah. Mano taat? Seperti Nabi salatuhu fajran. Nabi semaye waktu fajar, bangun subuh Nabi kato pado Siti Fatimah, "Hei Fatimah, bangun, bangun. Inna fi bukuriha barakatun." Sesungguh sabitlah pado waktu pagi-pagi ni, ha, dek, ado barakah. Inna fi bukuriha, sesungguh sabit pado berpagi-pagi, pagi fajar ni, barakatun, ado berkat. Lepah tu Nabi semaye subuh, mako semaye subuh Nabi tunjuk kiro, tunjuk ki di atas wajibnyo. Wajib di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tunjuk wajib di atas kito umat ini dah kan. Aha, deh. Wala yakhlu anil ikhtisasi bihi, dan perbuatan sahibus syariah tak lari daripado tetu ngan Nabi. Ha, ketetue ngan Nabi. Hok ni ore panggil umat nok wak tak leh. Kalu umat wak saloh, ore panggil saloh pado kalange umat, saloh perbuatan ini pado umat. Nah, kal wisali fis saum. Seperti berhubung-hubung bersambung-sambung Nabi pado poso, poso, poso tak buko. Buke makno tak male tak buko, tapi poso hari-hari. Hari-hari dengan tidak berbuka, maka lagu ni perbuatan khusus dan ikhtisas dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni berhubung dan pula berpuasa dengan tidak buka. Adapun umat buleh wak dok perbuatan ni? Tak leh. Hok ni tak harus bagi umat. Dan perbuatan tidak tetu dengan Nabi. Mano ka salati tahajjudi, seperti maye tahajud, wa salatir rawatib, semaye rawatib. Ini tak tetu dengan Nabi. Umat buleh mengijo. Sebab dio kato dah dulu, perbuatan sakni apabila tidak diikhtisas, wa iza lam yukhassas zalikal fi'lu bihi, ha, kama dia, fa ya'ummu al ummata. Maka mengumumlah ia akan umat jami'aha. Perbuatan ini mengumum gatik kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perbuatan Nabi tak lari di atas maklum, maklum. Ha, terlatah, termasyhur perbuatan itu min wujubin au nadbin. Jadi perbuatan Nabi wak tu jadi maklum dah, latah dah. Ha, perbuatan sahibus syariah daripado kato min wujubin, daripado wajib, au nadbin, ataupun sunat, fawadihun wa zahirun. Hei, wadeh dah weh, cerak dah nyato hok ni wajib ni hok Nabi wak ni. Hok ni sunat. Mako pado perbuatan hok nyato kato wajib kato sunat, ini perbuatan ni tak dok khilaf lah oleh ulamo deh. Kama ni perbuatan Nabi jugo. Tapi perbuatan ni wa ala adamil ma'lumi min zalikal fi'li. Tak jadi maklum. Hok Nabi wak ni wajib ke, sunat ke, makruh ke, harus ke, lagu mano. Jadi tak maklum, tak cerak. Kato wajib ko ataupun sunat ko tak jadi nyato. Fa fihi, padonyo, pado zalikal fi'li alladzi lam yu'lam hukmuhu ni, aqwalun, ado beberapo perkataan ulamo, makno khilaf lah ni. Wa ara'un, dan tubik beberapo pandange-pandange daripado ulamo apabilo perbuatan ni adamil ma'lum. Ha, deh. Perkataan pertamo daripado ashabina, fayuhmalu alal wujubi. Mako dibawo perkataan itu ataupun perbuatan Nabi buat tu tak nyato. Lek wajib pun tak nyato, lek sunat pun tak nyato. Nok kok mano? Mako ulamo tu tanggung lek wajib, ha. Kerano li'annahu al-ahwatu, ini kerano nok cumat dengan hukum syarak. Kerano nok beringgap dengan hukum syarak. Dan pulo perkataan yang keduo, wa yuhmalu ala nadbi, dan ditanggung di atas sunat. Kerano ni, li'annahu al-mutahaqqiqu, kerano bahaso perbuatan itu ceraknyo sebelah balik kato sunat. Sebab asal sunat ngan wajib, asal ano? Ha, tahakkuk belah kato tak ado wajib. Sunat. Ha, tahakkuk sunat. Dan kato yang ketigo khilafnyo kato, wa yuhmalu ala tawaqqufi anhu. Ditanggung di atas berhenti daripado demikian tu zalikal hukmi. Hukum wajib pun tak leh, nak kato sunat pun tak leh, tak leh kato belako. Nak kato sunat pun tak leh, nak kato harus pun tak leh. Mako berhenti daripado berhukum. Kenapo? Kerano ketiko ni tak cerak, tak nyato, mako kito berhenti, tak soh kato sunat, tak soh kato gapo, tak soh kato wajib. Kalu kito nak pakai perkataan ketigo. Kalu nak pakai perkataan ketigo, tak soh kato sunat, tak soh kato wajib. Kalu kito nak pakai perkataan pertamo, wajib. Makno kito tak wajib. Ha, wajib kito pun keno buat. Ha, dio panggil wajibun fi haqqina wa fi haqqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ha, buko ni sikit dah. Ha, kito baco ni sikit. Baco dulu dah. Allahu Akbar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baco ni sikit dah. Was-sadisu, dan yang ketigo, ai min hurufil atfi, daripado huruf ataf weh. Summa ialah summa. Summa buke baco samma, kalu samma makno di sano, isim isyarat ni baco summa. Ha, tu tempat bezo di lafaz tu napok tulo yo, summa ngan samma. Summa, apo summa makno kemudie, kemudie. Apo summa? Maudu'atan. Dihata akan dio, akan lafaz summa. Ha, dihata tu makno tak? Hala kauniha, derah-derah ke budak ni. Hala kauniha, hal keadaan summa ni, maudu'atan, dihata akan dio, akan summa, dihata litartibi, bagi tertib. Hata dio tu bagi tertib. Nah, deh. Makno berlaku. Nak melakukan apo? Memperatur dan nak mempelatu di antaro maktuf dengan maktufun alaih, nak wi jadi jangok, nak wi jadi comel, keno pelatukan, tak leh jadi ikut seh. Ha, kalu mak ikut seh, ore panggil kabung, ni ore panggil ado tertib, ado pelature, ado susun ni. Wat tarakhi, dan pulo berlamat teh. Hok ni ore panggil pelature di dale maktuf, maktufun alaih, ado pelature, tapi pelature secaro berlamat teh. Tengok. Nahwu ai wa zalika summa litartibi wat tarakhi ni. Ja'a Zaidun summa Amrun. Tengok weh. Telah datang oleh Zaid. Zaid tu date. Ha, apabilo Zaid tu date duk le setengoh je. Ha, tu ore panggil berlamat teh tu. Date Zaid tengoh je. Summa Amrun. Tu makno berlamat. Kemudie, nah, date pulo Umar. Makno Zaid date dale 10 minit, 20 minit, mako lepah pado tu baru date Umar. Tengok. Apo makno ja'a Zaidun summa Amrun ni? Idza kana maji'u Amrin, apabilo adolah date bagi Umar ni, ba'da maji'i Zaidin, selepah daripado date bagi Umar. Date oleh Umar selepah pado date Zaid. Iza kana maji'u Amrin ba'da maji'i Zaidin. Ha, apabilo date oleh Umar selepah pado date bagi Zaidin, date Umar selepah date daripado Zaid ni, bimuhlatin, baco lah, bimuhlatin, dengan berlamatan. Ha, apabilo Umar date selepah daripado Zaid duk setengoh je ataupun 15 minit. Ha, mako Umar pun date. Mako date lagu ni ore panggil summa litartib. Makno ado pelaturan di antaro Umar dengan Zaid, maktuf dengan maktufun alaih. Tapi nak datekan maktufun alaih dengan maktuf nak date tu, ore panggil ado berlamat teh. Buke kato date Zaid, lepah tu date Umar lah. Hok tu ore panggil makno bagi alfaz. Ha, ni ado berlamat teh. Kemudie berlamat teh saat itu ore panggil di antaro date tu caro tertib, caro belature, caro bersusun ni, tapi caro berlamat teh. Wa'turidal ma'nal awwalu, dan diiktirad, digale musannif makno yang pertamo kato litartib. Biqaulihi ta'ala, dengan firman-Nyo, firman Allah Ta'ala tu kan weh. Kato, "Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum." Lepah tu kato lagi, "Thumma qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu." Ha, tengok. Kemudie summa ketiko ni kok mano yo kato hata bagi tertib, lepah ni tak ado tertib ni. Walaqad khalaqnakum, dan sesungguh telah menjadi oleh Kami, yakni Allah, tak molek. Kum, akan kamu. Ha, akan tok nenek kamu Ade tu lah. Thumma sawwarnakum. Kemudian kami memperupakan akan kamu. Ha, pah doh menjadi Tuhe tu suruh malaikat tu kepa, kepa, kepa. Lagi pulok kepa gapo, tanoh-tanoh yang diambik di bumi, kepa, kepa, nak uli, uli, uli. Lepah tu wak rupo bagi Tok Ade. Kemudian ketiko ni makno tak dok tertib, lepah pado menjadi, lepah tu ore panggil memperupo lalu doh. Ha, makno tak dok tertib, tak dok berlamat teh. Makno selepah pado menjadi, lepah tu perupo lalu. Thumma qulna, kemudian berkato Tuhe tu, lil malaikatisjudu, bagi malaikat, hendak sujudlah oleh kamu, hai malaikat, li Adama, bagi Adam. Wa ujiba bi annahu. Ha, tengok jawab pesan ni. Dan dijawabkan dengan bahawasanya, ha, bahawasa makna kata, makna yang pertama kata, ni kena ke dok? Summa hatta bagi tertib, pah ni tak dok tertib, Tuhe jadikan bagi Ade, pah tu Tuhe perupa lalu, pah tertib ke dok ni? Ha, summa tiko ni tak dok buat tertib, bah pada jadi, pah pada ore panggil uli tanoh, kepa tanoh oleh malaikat, pah tu menjadi rupa lalu. Makna tu tak dok berlamat teh selalu doh. Ataupun Tuhe suruh malaikat sujud, pah tu malaikat sujud, tak dok tunggu doh. Tu pah pada Tuhe kata, usjudu li Adam. Hei, hendak sujudlah oleh kamu, hai malaikat. Malaikat pun fasajadu, sujud. Pah tiko ni ore panggil summa sajadu ni, ore panggil lagu mano tiko ni? Ha, tengok. Wa ujiba, dan dijawabkan bi annahu, ai bi anna al-i'tiradal awal. I'tirad yang pertama musannif jawab lagu mana? Wa ujiba ai min jihatil musannifi. Bi annahu, dengan bahawasanya i'tirad yang pertama dijawabkan daripada i'tirad yang pertama, wa ujiba min jihatil musannifi bi annahu, dengan bahawasanya. Ha, nyo gapo? Qaulahu ta'ala, wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum ni ala hazfi mudhafin. Nah, di atas hazafkan mudhaf. Ha, makna hazaf mudhaf? Wa taqdiru, dan bermula takdir. Takdir wa taqdirul mudhaf al-mahzuf. Ha, takdir mudhaf yang dihazaf ni mana? Laqad khalaqnakum wa laqad khalaqna aba'akum thumma sawwarna aba'akum, ay Adam. Telah mencipta oleh kami akan bapok-bapok kamu. Ya, tok nenek kamu tu lah. Thumma sawwarna. Pah tu kerana ya upa, upa, upa tanoh sat ni pada 50 jenis, tapi pada tanoh upa, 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 upa. Tak dok jadi pun kita kame roti tu. Nampak upa kame roti, ambik roti sekilo, 2 kilo, kame pun kilo, 5 kilo. Ambik roti buh letah. Lebih sai. Pah tu buh ai sikit, pah tu buh telo tik, buh tego, ha, upa, upa nak lembut roti tu. Rupa lagi, dok lagi. Ha, dah kita ambik roti, ambik gandum, buh dale besai. Buh dale besai, buh ai sikit. Demo kata nak lembut, buh telo sikit weh. Pah tu buh tego sikit, yem, yem. Dah, buh kita pun kerak, kerak, kerak. Watak wah tu tengah kaki. Masuk lamak lah. Pah tu, berupa lagi tika, dok lagi. Tak dok nak wak roti cana ko, ataupun nak wak roti, peseng roti Arab ke, roti Syamuli ke, ha, nak wak roti jadi, nah, ore panggil bulat tu ke, roti peseng lepe ke, roti paye. Hok tu tak wak lagi. Cuma kame dulu, wi masok tu, gandum tu, wi jadi laik molek, wi jadi gapo, lumak molek, wi nak gandum sat ni tu ore panggil jadi bergadik molek di antara gandum-gandum tu, baru kita boleh wak rupa roti cana ko. Ataupun nak wak roti paye ko, ataupun nak wak roti siahi ko, ataupun nak wak semusak ke. Ha. Lepah pada kame. Supo tu jugo Allah Ta'ala suruh malaikat kame tanoh lu 50 jenih masuk gi mari. Kame, kame, kame. Ha, jinjok lagi pulok kupa, kepa, kepa, kepa. Lepah pada tu wak rupa tu ado, wak rupa tok dak pai syurga, tak leh hidup lagi. Ha, tu nak nampak rupa tu, buke kata sepah pada menjadi, pah tu berupa dok. Kame dulu. Ha, supo Tuhe buat, ha, gapo? Buatkan mage ado supo kita wak roti tu. Ha, buke ado berupa lalu. Lepah pada kame, wi jadi lumak molek, wi jadi masok molek, baru wak rupa roti cana ataupun roti paye, dah kan? Ha, tu anda kata, thumma sawwarna aba'akum ay Adama, summa qulna lil malaikati isjudu li Adama. Dah. Usjudu li Adama. Dah. Buke sujud lalu, Tuhe titoh dulu. Lepah pado tu, Tuhe suruh semaye, Tuhe suruh sujud pun ya. Nabi nok Isra Mi'raj, male 27. Male tu lalu Nabi keno maye? Dok, nung lepah subuh isok nung. Nabi turun mai langit ke. Tiko tu Nabi nok maye doh subuh? Dok gi. Ha, dititohke masalah semaye, lepah pado Nabi turun mai ke langit, doh zuhur pado hari tu, dititoh Nabi semayeke fardu zuhur. Buke titoh pak keno wak lalu. Ha, tapi pehe lah tu lah. Ha, supo Tuhe titoh sujud, buke sujud lalu. Lepah pado tu keno sujud. Tak sujud, ha, mako berdoso lah ke? Ha, tengok. Kemari kito dok bicaro masalah ratah, ha, tengok. Ha, ratah, ha, tengok i'tirad ni. Ha, ratah dah, ratah. Ha, huruful atfi, gapo dio? Dah, ratah. Ha, ialah wa ya, dah. Gapo dio? Ialah summa. Ha, summa, baco summa dah. Litartib. Ha, litartib. Ha, derah-derah ke budok-budok ni, nge dok main sangat weh. Budok weh. Ha, derah-derah puok tubik luar tu. Litartib wat tarakhi. Ha, tulih molek. Wat tarakhi. Soso doh ni, nah. Hok ni bersusun. Berlatur. Ha, berlaturan di antaro maktuf, ha, dan maktufun alaih. Dengan sebab summa. Ha, sebab summa. Ha, sebab summa. Deh. Seperti kito tahu nah. Ja'a Zaidun wa Amrun. Ha, summa gapo? Summa Amrun. Iza kana maji'u Amrin ba'da maji'i Zaidin. Ha, dah. Ha, ba'da maji'i, makno kato nah. Makno kato nah. Umar, ha, date selepah dari Zaid. Ha, bukan dulu daripada Zaid. Ini makna beratur. Ha, berlatur. Ha, berlatur-laturan. Dah. Kemudi makna tarakhi. Tarakhi ni makna berlambatan. Berlambatan dan bertangguhan. Ha, bertangguh di antara maktuf dan maktufun alaih. Ha, dah. Dengan summa. Ha, makna kita kata muhlatin lah. Seperti kata, Ja'a Zaidun summa Amrun. Ha, rupanyo wa suratuhu. Ha, dah. Maji'u Amrin bimuhlatin aqalla nisfus sa'ah. Au 20 daqiqah. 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 Daqiqah dah ba'da maji'i Zaidin. Ini makno tarakhi atau muhmalah. Nah, tok kale. Gapo dio kito dok caronyo tengok. Deh. Tengok sini pelajar-pelajar dan kito dok caro masalah huruf ataf. Setengoh daripadonyo summa. Summa, baco summa, baco kemudian. Summa ni makno kemudian. Nah, maknonyo bahaso Jawi kemudian ataupun kemudian. Kemudian, litartib hatta baginyo tertib. Makno berlatur-laturan. Berlaturan di antaro maktuf dan maktufun alaih dengan sebab summa. Jadi makno kato nok berlaturkan di antaro maktuf dengan summa buke kabung. Makno buke kabung. Makno kato date Zaid, date Umar. Tengok kale pun jadi berlatur ni. Jaa Zaidun wa Amrun. Jaa Zaidun summa Amrun. Yo tok kato jaa, nah, Zaid gapo? Jaa Amrun wa Zaidun. Tok kato itu. Summa Zaid. Ni ore panggil kabung. Ni ore panggil nok royak kato Umar date selepah daripado Zaid, mako jange kabung. Makno tu datenyo, ore panggil nok mempelaturkan di antaro maktuf. Mano maktuf? Zaidun panggil maktufun alaih. Amrun panggil maktuf. Mako ore panggil mempelatur di antaro kale maktuf dengan maktufun alaih dengan summa di celoh. Ni ore panggil litartib apo? Iza kana maji'u Amrin ba'da maji'i Zaidin, makno kato Umar date selepah dari Zaid, bukan dulu daripado Zaid. Maknonyo berlatur-laturan di antaro Zaid dengan Umar. Caro date pado kale ni sebab kale, Umar date selepah pado Zaid. Mako kale pun telatur di antaro maktufun alaih dengan maktuf. Kemudian berlambat te. Ore panggil berlatur. Doh lagi pulok berlambat te pulok weh. Mano berlambat te? Di antaro date Zaid ngan date Umar, piyo dulu? Zaid date dulu. Pah Umar, Umar date kemudian. Tapi secaro berlambat te. Berlambat te kok nok tengok. Jaa Zaidun summa Amrun wa suratuhu, nah gambarenyo maji'u Zaidin bimuhmalatin. Bimuhlatin. Datelah oleh Umar bimuhlatin dengan berlambat te. Qadar mano? Qadra nisfi sa'ah au 20 daqiqah. Jadi makno Umar date jugo, date. Berlatur dok? Berlatur selepah pado Zaid. Tapi berlambat te sikit. Zaid date doh 5 minit, 10 minit. Kan Umar tok date. Duk 10 minit. Ataupun duk setengoh je. Au 20 daqiqatan. Ataupun 20 minit. Ba'da maji'i Zaidin. Lepah pado Zaid date 20 minit ataupun setengoh je, baru Umar tu date. Tu makno ore panggil, nah, tertib wa tarakhi muhmalatin. Supo jugo Allah Ta'ala menjadikan rupo Tok Ade, lepah pado tu baru Allah Ta'ala mempupuhkan Tok Ade. Buke tu suruh malaikat ambik tanoh, kame, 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 ragikan masalah tanoh, henyekkan tanoh, upa tanoh, lepah tu wak rupo, dok lagi, henyek dulu. Apo kito wak loti tu ore panggil berlambat te, nah, berlambat te. Wa'turidal ma'na sani bi qauli syair, kato nah, kahazzir radini tahtal ajaj, jara fil anabibi thumma taraba. Sekat tu kamar kato, wallahu a'lam. Nah, kito mintak nyo ni dulu. Baco tagi pulok dah. Raso penat sikit dah. Tagi-tagi pulok, kito wak tagi pulok pado dah tu. Tagi kito ngaji pulok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran jalali. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina, akrimna bit taqwa wa Allahumma inna wa amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Walhamdulillah. Al-Fatihah. Amin. Tulih dah. Kito ngaji tagi pulok.